Udah. Hai, welcome to Quizy Sunday. Ini malam Senin. Beda dari video sebelumnya. Hari ini aku pengen main game. Ya, pengen aja sih. Karena ini malam minggu, malam shopping nggak ada siapa-siapa. Jadi gue pengen main game. Ya, gue di sini sudah punya game Resident Evil 7 teaser beginning hour, tapi masih demo, masih belum ada di Steam yang asli. Oke, ini first time aku main game Resident Evil 7 dan pengen rasain gimana sensasinya dan juga how about it with the game and the graphic, the quality. Kalau kalian tahu ini jam berapa? Ini jam 12 malam, jam setengah 2 malam. Ya, aku punya dua alasan untuk main di tengah malam. Satu, dimana yang namanya tengah malam namanya sudah nggak ada orang yang lagi bangun dan juga sepi dan diam, nggak ada lagi suara, jadi aku enak buat syuting video. Kedua, bro, ini game horror bukan game lucu-lucuan, jadi tengah malam itu pas buat mainnya. Greget. Oke, gamenya udah di sini. Let's play. Oh shit. Resident Evil 7 teaser beginning hours. Oh my god. Okay, get out the house. Okay. Sini bullshit. Oh, piano. Siap. Ya, enggak boleh. Oke, cari mainan lain. The fuck, man? Dari atas. Let's go open the door. Si aku wis kotor. Oke, bakal gue buka dan warnanya berubah. Shit. Oke, bu. Ya, ditutup. Buka. Shit, jangan ditutup lagi. Oke, di sini. Wes. Jahe. Show. Ginseng, men, ginseng. Ini kayak boneka voodoo yang bisa orang buat santet-santet. Gue pengen lihat muka gue. Nggak bisa. Oke. Siapa sih? Oke, gue takut sama bayangan gue sendiri. Siap. Bisa dibuka. Dummy finger. Oke, nice. Oke, siap. Sini ada dapur yang nggak tahu nggak bisa. Ini apaan sih, ini kursi? Oh, kulkas bisa kita buka. Oke, kita buka. Siap. Ih, tutup. Corok betul. Liur di mana-mana. Shit. Nggak ada yang betul ini rumahnya. Apa, siapa yang punya rumah ini? Sombong. Dan nggak bisa kita buka. Situ ada nasi. Shit, kecoa. Oke, fine. Oke, kita keluar dari sini. Oh, ada lemari. Bisa dibuka. Enggak, digembok. Lu punya tangan. Lagian enggak, digembok. Enggak, digembok. Kira bisa dibuka pakai tangan. Gigit. Shit. Belum tahun baru
Haji men, kenapa sudah buang-buang sapi? Mending dikasih ke gua buat makan. Shh, fuck you, baby doll. Fuck, siapa yang jatuhin anjing? Ngepet lu gitu. Gue udah dapet kunci. Oke, buka. Siap. Lihat isinya. Oh, video tab. Oh, gue putar di ini ya, gue tau. Running like a baby, baby San Morena. Nah, gue putar di TV-nya. Video tab tuh bisa. Oh ya bisa. Siap. Nah, nih. Directly House June 1 Display the Haunted House Rehearsals. Oke, jadi ini kayak itu gitu. Fuck. Where did you find this Oh, guy? bisa goyang. Hey, Kita jangan video. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy, I'm not feeling it. What the? Just don't be surprised if we have to make a change. Bisa pukul nggak nih? Kalau bisa gue pukul nih orang. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Sudah ini. Just try to say the show's name this time, Oh, okay? cerita mereka pengen syuting di sini di rumah kosong. Ya, Nice. gue kameramen. Another worthless fucking shit. Happy? Ecstatic. Static. Buka. Are we rolling? All right, let's go. Get out of the way. It's locked. Not bad. After you. So, where are we in hell this time? You ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sound. Ooh, it's haunted. Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Ini Not kan angry. rumah yang What's that? tadi. Nothing. Nggak, gue nggak ikut. Gue pulang makan mie buat gorengan. Sorry, Andre. Bikin goreng. Abandoned Makan gorengan, farmhouse, missing minum family, es teh. wild places. Enak. The usual. Gue aja berdua sana syuting. Gak usah pakai kamera. Gue mau pulang. Bet. Ini tangan gak megang kamera. Kameranya di mana? Kan pakai GoPro taruh di jidat. Oke, karena gue How long do baik, you say this place has been abandoned? gue 3 temenin. years. Ini bisa depan. Clancy, get a shot of this. Oke, fine. Make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Oke, Not GoPro. hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Tompel. They were quiet, not Sama, siap. A lot of bad rumors about their son. Apaan tuh dulu? Bad seed, apparently. Bisa, ada yang bisa gombel tadi? Oh iya. Ah, Lock. shit. Wow. No, I should have worn my good shoes. Ini buat apa fungsinya? Oh, Buat shit. buka ini. Glad I had my shot. Jadi. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Loh, Andre? mana dia? Satu orang tadi bilang. Andre! Andre! Gue buka dulu. Gue cari Andre sana. Biar gue mau. Oh, lockpick ini buat buka ini apa? Ini mana yang bisa dibuka tadi? Oh ini. Apaan? Kagak ada isinya. Percuma dikunci. Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Takut. Coba kayak gua. Jahe-jahenya ada nggak? Ada. Suara gua kedengaran kan? Kalau nggak kedengaran, What the fuck was that? sorry maaf. Did you hear that? Gua nggak pakai mikrofon apapun. Buka tolong. Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? What the hell? Ada apa sih? What the hell? Apa? You gotta be fucking kidding me. Tuang Alright, new bawah deal. tanah, men. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Siap. C. C. Bau tai pasti. You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. Anita So, nasi. you first. Ini demi lu nih. Demi lu. What do you see? What is it? Nah, ini orang nih. Tai lu gue cari kemana-mana. Mas. Shit. Ini siapa? Mati. I shall dash you against this. Apaan sih? Menarik banget. Oke, sini ada tuas. Oh, ini tuasnya. Buka. Iya. Backdoor key. Nggak tahu ini buat apa tapi ayo. Ayoin aja. Kita keluar dari sini. Anjir. Telolet. Telolet. Om telolet. Mukanya kayak supir telolet. Apaan itu tai? Maju. Enggak ada. Santai. Terbuka. Oh, di sini toh. Iya. Jadi ternyata shit. Jadi ceritanya tuh kita buka. Tai gue ya, tai. Manekin tai. Siapa yang benerin gue? Hocok. Duduk dulu. Hocok. Oh, nancap. Asli men, kayak asli. Nah. Oh, jadi kunci backdoor itu untuk kunci kita keluar. Gampang banget ya. Welcome to the family, son. What the fuck? Kok aku ditampar? Still. Oh, ini ceritanya yang lanjutannya. Pas si Andre hilang, kita diculik. Kok suara duluan?
Bad ending. Welcome to the family. Siap. Wait ya, bad ending. Berarti dia masih punya good ending. Oke, gue dapet bad ending jadi so. Ya, itu gamenya. Oke, thanks for watching. Sebelumnya maaf kalau ada salah-salah kata dan juga kalau misalnya sound gue kurang kedengaran, jadi maaf juga. Ngasih tahu gue game-game apa yang harus gue mainin. Komen aja di bawah. Dan juga jangan lupa follow Instagram gue nih di sini. Kita bakal cari good endingnya. Mungkin minggu depan atau gue bakal riset dulu dan gue bakal kumpulin cerita-cerita orang. Kalau lo mau tahu episode selanjutnya, subscribe di bawah, klik like, comment, dan subscribe. And always be watching my channel, always be great.